Hala kag nga. Nagnganga si Papi. Nagnganga ka anak. Ha? Oh, nagnganga ka. Ginitan gihapon? Ha? Ginitan gihapon akong anak? I love you. Kuto ni anak? Hindi man kuto anak? I love you. I love you so much. I love you. I love you so much. I love you. I love you so much. Bless mama. I love you. Hulay ko gwapo oy. Say good morning. Say good morning to your viewers anak kong I love you. Say good morning to your viewers iho. Say I love you to all your viewers. Say happy Tuesday. Say happy Tuesday. Sige na. Say happy Tuesday to your viewers. Niagis Kuya Dani nimo anak. Magsakay silang Kuya Bodik nimo. Laing kigtingog ilang motor anak. Kita pa lang ka anak. Karon ka tong niagi ron anak ba? Dako kigtingog ilang motor anak. Grabeha lagi anak. Dako kigtingog. Wasi na lagi paayo ilang motor anak no. Publis mama gin. Taga Santo. Say good morning. Nang imo sipon nagtuwa anak. Trapuhi anak. Trapuhi mo sipon. Very good. Gitrapuhan na sipon. Very good. Say good morning. Say hello. Say happy Tuesday. Sige na. Say happy Tuesday to you viewers. Ina guys, maayong buntag. Good morning. Ohayo gozaimasu. This is Papi's update for today's video. Araw ngayon ng Martes guys, tuig 2026 at ang pitsa ngayon is 26. So this is Papi's update. Salamat po palagi sa inyong panonood guys. Kumusta po ang inyong kabuntagon? So as you can see guys, yan o, nag-electric fan. Tingnan nyo po ang labas. Napakainit talaga guys sa labas. 14 inita guys, di matabang ang kainit. So thank you for always watching guys. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aming video ni Papi. Maraming thank you guys. I love you all. Yan, magdasal at mag-ingat lang po tayo palagi guys. Huwag mag-alala. Nandito lang po kami ni Papi guys. Palaging nag-a-upload ng bagong video sa inyo. So everyday guys, magkukuha po ako ng maraming video. I-upload ko talaga bagong bago guys. So yan po si Papi, behave po. Wala pa po itong kain guys ng agahan. Pero nakakain po siya ng tinapay. Yan po ang aking tinapay oh. Yan po guys. Good morning everyone. Kumusta po kayong lahat? Maraming salamat po sa inyong panonood palagi sa aming videos. Good morning. Yan po, maraming salamat guys. Happy Tuesday every hour. Naputol atong video. Nagtanaw mo kung Kuya Renante ni mo ni Agi. Katong na maligag isda anak ba? Naputol na atong video. Si bye-bye to your viewers na. Mag-say thank you kas imong viewers. Sige na please. Mag-say thank you ka. Ina ni Agis Kuya Renante. Naglibod og isda. Pero wa siya nagsinggit. Upo. Kada adlaw man na siya mosagkas ibabaw nak diri sa tuwa anak si Kuya Renante nimo maglibod og isda na. Bless mama again. Taga Santo. Ayan po guys, ito lang po muna ang aking update ni Papi. Ayan po, inaantok na po si Papi oh. Good morning everyone. So, ayan, nakasandal na naman po ang inyong Disney Princess dito guys, aking paboritong sandalan. So, dito guys, mayroon pong tuko dito. So yan, ito lang po muna ang aking update. Happy Tuesday. So mag-ingat at magdasal po tayo palagi. Yan, God bless us all guys and happy blissful Tuesday guys. Thank you for watching and magdasal, mag-ingat lang po tayo palagi. Say bye-bye anak kong I love you. Say bye-bye to your viewers. Say bye-bye to your viewers. Sige na. Na guys, I love you all. Magdasal, mag-ingat po tayo palagi.